tauv, fai heuc zaangc waac nzuonx seix liuz, mbuo gapv zunv naaiv daaih hnangv orn hnyouv, hnamv daaih ninh mbuo hmuangv doic yietc zungv laengz zingh mbuo camv oc. Ziouc meih mbuo zorqv mbuo nyei ziangh hoc, jaaix haic nyei ziangh hoc cuotv daaih, caux jienv ninh wuov yiem naaiv ih hnoi, laengz zingh camv. Waac haih gorngv mv nzengc aqv. Za'gengh ninh wuov mbuo, meih mbuo daaih za'gengh weic ninh wuov mbuo hnamv jienv taux. On behalf of the family, we'd like to thank you all for coming to this event. I mean, a sad event for the family. Every time somebody pass, even though we believe in Christ, we miss him because he's no longer here. So thank you for coming in. As a Christian, the Bible tells us that we are the body of Christ. By showing up, you are representing part of the body of Christ. You are either hand, feet, or mouth to comfort the family. Being here is truly appreciated. Thank you for all showing up. We'd like to begin by prayer. Mbuo jiez gorn daux gaux ndaangc oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv Tin-Hungh, meih buatc ndau wuov 24 youz zanc waac kouv daaih lauh aqv. Buatc ninh za'gengh kouv liuz, meih duqv dorh ninh nyei lingh wuonh nzuonx tin-dorngh. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo hiuv duqv ninh duqv mingh kuh yiem nyei dorngx. Mv baac yiem njiec nyei, ninh hmuangv doic dauh dauh maaih nzauh buonc hnyouv. Yie mbuo ih hnoi yie mbuo daaih naaiv zoux nyei nyungc-nyungc, yie mbuo jangx taux ninh nyei ziangh maengc yaac bungx ninh nyei sei njiec ndau nyei. Yietc zungv yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ih hnoi yie mbuo oix juix bun meih. Tov meih dorh yie mbuo zoux horpc Ziouv nyei eix. Tov meih ganh tengx yie mbuo benx yietc zungv nyei gong ih hnoi. Ih zanc yie mbuo jiez gorn koi norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo zong nyei jaux kuix tiev, jaux diuh, jaux saa, baau nyaa, jaux kuix diuh ceng jeic oc, mbuo zong nyei duqv gongc tiev. Jiex bouv haih lungh hngongx ndau. Hu nzangv ndouh nor, ga'diex ndiev-deiv nor wuov, muoz zuiz zic nduov beiv zoux ga'diex. Lungh ndiev-deiv nor wuov zuiz ninh zic, uix coux lengh coux deix uix nyouv zic ndeic. Nyouv daaih mbuo uix sic, zoux jengv ceng setv wuov zuiz zic lorqc, coux lengh coux deix, nzangv ndouh ninh mouz ninh nor. English, I'm not very good English, but the song they say, the earth God create, but heaven forever, no disappear, and we live forever. And that's it. Hnangv nor nor mbuo souv jiez sin oc. We stand up. We sing the song. Mbuo cuotv qiex baaux. Baamh gen Ziouv ceix bun mienh, kungx biaux yiem dangh baac hnangv. Zuov taux ziangh hoc yie zuqc leiz nqoi naaiv, dauh dauh biaux maiv nduqc daaih. Baamh gen yie yiem maiv lauh, yie nyei biauv yiem tin-dorngh. Yie yietc liuz yiem wuov maaih mingh haic, yietc liuz yiem tin-dorngh guoqv. Baamh gen se nzueic nyei dorngx, Tin-Hungh zeix daaih ceix mienh. Ninh mbuo gorngv hnamv jienv yietc liuz se yiem tin-dorngh. Mv baac yie mbuo laengz zingh dongh wuov meih mbuo maiv sienx nyei, ninh wuov yaac mbuo a'hneiv zipv mbuo jienv daaih juangc oc. Ninh mbuo cuotv qiex baaux. Naaiv norm baamh gen yie mbuo yiem maiv lauh, yie mbuo nyei biauv za'gengh yiem tin-dorngh. Mbuo dauh dauh mienh biauv maiv haih duqv daaih, cingx duqv nqoi hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Naaiv norm baamh gen Tin-Hungh ceix daaih nzueic, ih zanc nyei biauv hnangv wuov i buonv zaangc. Yietc liuz nyei lorngx gengh zien yiem tin-dorngh. Haaix dauh duqv yiem, yietc liuz duqv njien-youh. Maaih wuonh nyei baamh gen gengh kouv naanc, maiv benx butv-baengc, maiv benx yaac diev ngorc. Maaih deix ziangh hoc Saadaan daaih hoic mbuo, zinh nyaanh zaux njang maiv duqv zien njien-youh. Yiem wuov tin-dorngh maiv nzauh yaac maiv ngorc, maiv zuqc butv-baengc, hnoi-hnoi a'hneiv haic. Mbuo nyei gouv naanc yietc zungv Ziouv mbenc sung. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz maiv goiv yienc. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz maiv goiv yienc. Yiem wuov tin-dorngh yietc liuz duqv baengh orn.